Aruba nos ta aki for di Changan Aruba. Changan Aruba pasobra awe nos ta bai papia ku bo ariba vehíkulonan nobo ka yega. Un tremendo pick-up F-70 di Changan, un F-70 Hunter kuater pa dos ke men e no ta four wheel drive pero e tin un Potencia cu turbo, cos completo, double cabina cu a caba di yega. Anto awe nos tin papia cu bo pasobra Angel Rojas por ehempel ta bay splica bo ariba e prijs di e vehiculo aki. Mi ta bay hala un tiki cerca kinan pa bo haya un bista completo pasobra e vehiculo aki ta un vehiculo completo completo y ta un vehiculo cu abo lo ke habri aña 2022 cune. Un F-70 Hunter anto turbo. Awe para ki banda un rato e Angel pa nos combersa un rato. Angel ta combersa cu nos un rato pa nos haya e background di e auto. Angel conta nos un tiki, un tremendo pick-up, un hoya di un pick-up. Si, danki Speed. E pick-up F-70 Hunter ta un pick-up fabrica pa Changan. E ta un diseño original di Peugeot di Francia. E Peugeot tin un acuerdonan comercial hopi estrecho cu Changan y de facto esaki ta un modelo importante pa nan. Nos ta papiando di un modelo two by four de gasolin turbo, e ta un modelo cu hopi power. Nos ta papiando di 201 horsepower di potencia, ta un basta basta power y un torque di 320, basta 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 grandi. E ta un modelo, si bo ta wak un modelo unico, hopi bunita, bo ta wak e manera muscle, muscle design. E ta un modelo Cómodo tambe aden si bo ta wak aden su su espacio, su asientonan. Hopi hopi cliente ta puntra nos pa asientonan di di no e asiento di cuero sino e asiento di tela pasobra nan ta haye mas fresco. Esaki ta un modelo cu bo por wak awor akinan den nos showroom y nos ta invita bo pasa bin tira un bista riba djel. Esaki tin un prijs special cu bosnan ta bende, e ta un motor Mitsubishi, un auto cu e diseñadornan di Peugeot a remodela, a trahe y cu motor di Mitsubishi, cu turbo etc. E kico ta e prijs? Con por yega na dje? Ok, wak, e ta un acorda cu Changan prome cu cuminsa traha vehiculonan, cuminsa traha motornan y parsan pa auto. Esei tabata nan negoshi prinsipal pa hopi aña. Aktualmente e motornan aki ta motornan e diseño ta un motor Mitsubishi 4K 22T, un motor ku hopi power. Adishonalmente, manera mi a splika un rato pasá, e tin un turbo ku ta duna ekstra power i ahorro di kombustibel. E ta un motor di 2.4 liter. E preisnan ta kuminsá di 49.990. Bai dependiendo di e modelo e ora bo p'esei nos ta invita boso bin wak explora e diferente modelonan ke por tin. Shownan y esaki bo por financia tambe, con bo por financia? Cuanto aña bo paga, cuanto down payment of cu cero down payment tambe por? Correcto, nos ta financiando via banconan local, tur e banconan local nos tin cooperacion cu nan, e tin banconan cu ta dunando nos diferente tarifanan. Actualmente nos tin hopi bon cooperacion cu tur banco. Pasa bo, nos ta yuda bo, nos ta guia bo den e proceso pa bo por yega lo mas lihe posibel na bo vehiculo. Hopi bon. Pero no ta pickups aki so cu ta un hoya di pickup boso tin. Boso nan tin SUV turbo tambe pa e comunidad di Aruba cu tambe ta di Changan. Ta men un auto. Ora bon Aruba, imagina bo cu Changan ta un di e top. diesnan di outonan mas bendí na mundu. Ke men ta den e top 10 di outonan mas bendí. Miyones di outonan ta bende anualmente. I ta p'esei mes awo Aruba tin un agensia tambe di Changan, anto bo ta bin kinan na LG Smith Boulevard 114, dilanti di Aruba Ports, einan e ta situá i bo ta haya personal kla pa yuda bo i bo por sera e deal perfekto pa 2022 bo ha bo tambe habri aña den bo outo nobo. Konta nos riba e outo spesial aki, Angel. Ok, modelo C55 ta un modelo SUV. Modelo tambe tin un turbo. E motor ta un Blue Core, un motor especial cu tin ta den e top ten motors awards di di dos aña un tras di otro. E 2020 y e aña 2019 tur aña el a wordo premia pasobra ta un motor cu ta duna bo hopi economia den consumo. Aparte di esey e tin su e ta un motor 1.5 turbo injected. Ku basta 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 power y y ta un modelo bunita pa bo bin wak ku tur e luho ku e tin tur e features nan ku e tin e ta un modelo super ku bo por pasa observa na nos tienda. Ya, esaki tambe tin un prijs special ku boso a lansa riba merkado? Si, e prijsnan ta kuminsá riba 45,000 florin. E pasa wak atrobe kada modelo di Changan tin diferente levels, di level uno te level sinku i dependiendo di level por supuesto bo tin extra features ke ta influencia e prijs. Hopi bon. Shownan esaki ta pues imagennan ku nos a tresiendo pa bo for di Changan na LG Smith Boulevard 114 dilanti di Aruba Ports. O hoyanan di auto ku bo por bai kuné Ku sero florin i pagando via banko, pagando sinku, seis aña sin ningun problema. I nos tin mas outo kinan, mas outo di Changan, anto nos por kana ku bo pasobra apart di outonan sedan, outonan SUV, pickup, tin outonan tambe di karga. Van di karga tambe bo por haya aki i awe nos ta bai mustra bo un biaha mas e vannan di karga Ku Changan tin pa e komunidat di Aruba? Hendenan ku tin por ehèmpel panaderia, agensianan ku ke hasi delivery, tur esaki ta posibel ku e outo aki. Bo ta mira solamente e bòm di e outo aki kinan di e parti di bo ta pone karga ta metal. Bo ta wak e metal ke men e ta un protekshon kaba pa e outo dura mas largo ora ku bo ta hasi uso di transporte di karga. I e ta separá tambe for di e kabina, asina ta e airco ta fria kompleto kompleto manera ku abo ta deseá. Esaki ta imágennan ku nos ta tresiendo pa bo, bo mes por mira ku bo mes un wowo, pues no laga ningun hende bisa bo, abo mes por mira. I importante, nos ta invitá bo pa bo bin test drive e outonan aki, bin abo personalmente. Kana aki na Changan riba Eddie Smith Boulevard ku ta keda net dilanti di Aruba Ports pabou di Eroskin, einan e ta situá i bo ta haya e dal bo kana trankil ki den subi fil sinta den e outo sinti e vehíkulo aki i asina bo ta kla pa asina bo tambe move den un outo di trabou, un SUV, un pickup, ya bo mes sa un tiki mas deportivo i. Esakinan tambe ta outonan ku abo por sera dil fásilmente riba dje. Vèn di karga, un vehíkulo ku abo sigur sigur lo ta deseá di tin na bo negoshi. Konta nos un tiki riba e vènnan aki. Ok, e vèn M90 e ta un vèn di karga ku un espasio hopi amplio. Si bo si nos ta wak aden den djele bo ta wak kon grandi e espacio di carga ta. Riba dje e capacidad nos ta papiando di por lo menos 1.2 ton di carga di capacidad cu bo por usa bo vehiculo, un motor di 2 liter, motor hopi eficient, tecnologia Changan y Mitsubishi. E ta motornan ku ta hopi fuerte i ta ahorrativo den energia. Den konsumo di gasolin. Gasolin. Ke mende e ta spar bo tambe na gasolin, e ta e no ta gasta hopi gasolin, e ta auto standard pa bo move kuné tur kaminda i manera un rato pasá nos a mustra bo e tin su protekshon kinan, e tin su lugánan pa bo mara e bo karga ki den nan. Ke men un dushi vehíkulo i tambe e separashon di kabina ku e parti di karga i asina e protekshon i bo ta mantené tambe e friu di e airco un solo parti den kabina. Pues esaki ta parti dje vehíkulonan, pero tin mas vehíkulo ki nan ku ta importante pa bo sa di dje. Tin un vehíkulo ku tin asta manera un box spesial, tin e pick, wak esaki nan ta djis e pick-up nan tambe ku nan tin pa bo, pa bo mira nan un rato, pero nos ta bai kana un rato i bo ta mira imágennan ariba e kámara aki, e tipo di pick-upnan ku nan tin, single cab ku ta karga 1200 kilo trankilmente i tambe aki bo por mira e dòbel kabina tambe. Tur esakinan nan tin pa bo i awe nos ta kana ku bo pa asina bo haya un bista kompleto ariba e vehíkulonan ku Changan tin p'e komunidat di Aruba. Esaki ta un di e vènnan tambe ku ta bai na un preis hopi spesial, segun mi pa 24 mil florin òf 23 mil algo. E vèn aki ta bira di bo. Bo por mir'é, wak anto e tin su separashon kinan. E tin su airco cu ta supla pa e parti kinan. Si bo ta un hende cu ta parti flor etcetera, esaki ta e vent perfecto pa bo mantene e area aki friu. Pero un rato asina aki laga mi bay tira un bista ariba un di e autonan cu kisas pa bo ta importante pa bo compania. Bo ta mira e esaki ta un pickup cu un box special. Ok, bo ta mir'é, mi por bai yuda bo pa mustra bo kon e koki ta traha. Bo ta habri akinan, ok, habri pa mi e ok, di un manera spesial pa bo habri e e e esaki, wak e. E ta protehá pa evitá ku hende por habri bo outo fásilmente, su lugar pa pone su kandal. Anto esaki ta un dje pickup-nan ku un box spesial pa bo hasi bo delivery, bo karga, bo move ku bo outo. E pickup aki ta uno tambe espacioso, ok? Tin su airco, ta standard, te aki, nechi. Pa bo move kuné i hasi bo delivery manera mester ta. Esaki tambe ta un auto Changan, tambe ku un tremendo motor para dilanti, pa bo haya un bista di su front, bunita akabá, nechi, pa bo move riba kaya i hasi bo trabounan ku un tremendo motor, gasolin, e no ta gasta hopi i e ta e auto perfecto, e vehiculo perfecto di carga pa bo compania. Mescos cu e van tambe cu bo a mustra bo un rato pasa. Pero Angel, conta nos un tiki pa bo yega na e vehiculonan aki, kico bo tin cu haci, e prijsnan mas o menos. Bo tin e van awor ey, segun mi ta acorda den 23 pa 24 mil y bo tin esaki tambe. Wak, e e van M90 ta su prijs ta cuminsa fo'i 34.900 florin, prijs especial. E es un grandi di 1.2 ton di carga. Nos tin e modelo aki di un e ta carga un ton di carga. Bo ta wak e carga ta full protegi con un box basta bon diseña, fini caba. E modelo aki nos ta papiando di rond di 24 mil florin starting price. Esaki tambe ta nan bin ku nan papelnan, bo sa finansiá esaki via bankonan ku tur banko? Korekto, nos finansiamentu semper ta bai via bankonan lokal i djis trese bo dokumentonan normal ku e bankonan ta pidi ku ta ID, rijbewijs, papel di sinku florin i bo resibonan ultimo dos luna resibo di pago i bo karta di trabou i ku esei nos ta kuminsá e proseso mesora nos ta yena un car request i nos ta kumsa ku e proseso di banko. Ora nos ta aki for di Changan Aruba pa trese informacion pa e comunidad di Aruba. Bo wak tur e vehiculonan aki y ki ora pa ki ora hendenan por drop in si nan ke haci un test drive ta posibel? Wak, nos tin un par di modelo ku nos ta test drive, esun komersialnan, di kualnan fui 8 or di mainta te ku ongeveer 5 or y media tardi nos por hasi test drive, nan por observa nan. Nos ta na ofisina te ku 6 or y media, ke men posiblemente bo por pasa wak e modelonan anytime. I bosnan ta kla pa atendé, duna tur e splikashonnan nesesario. Korekto, di djaluna pa djasabra. Bueno, nos ta akinan for di Changan dilanti di Aruba Ports pa bou di Eroskin, LG Smith Boulevard 114, pasobra ta importante pa nos trece tur informacion. Mi mira bo pronto bo ta mira nos den e vent aki tambe, pasobra esaki ta un di e ventnan di nos soño cu nos ke move cu riba caya haciendo nos trabounan tambe, y nos tambe pronto lo join e famia di Changan pa asina nos ta riba caya tambe cu un vehiculo cu ta apropia pa nos por haci nos trabou. I p'esei nos ta invitá bo pa bo pasa akinan na Eddie Smith Boulevard 114. E personal ta kla pa atendé bo. Nan lo spliká bo i kontestá bo de laatste pregunta pa loke ta e parti dje outo, pero tambe riba e parti di finansiamentu. Yega akinan, nos ta warda bo. Awoki esaki a bira e sentro di mobilidat na Aruba. Tantu mobilidat di futuro, di presente, etsetera. Esaki ta e lugá. Bo tin outonan di gasolin, outonan eléktriko. E vehículo di dos wiel eléctrico, tur esaki bo ta haya aki na entre otro Alto Car y tambe nos ta kinan ke marca di Changan dilanti di Aruba Ports. Ke men pasa un rato e dealnan, acuerdonan di banco ta wordo yena pa bosnan bay regla boso cosnan nechi nechi bay cu boso auto, tur esaki ta posibel anto cu un prijs special. Changan un marca cu mas di dos miyon auto bendi pa aña, ok, ya bo sa. I no esei so, nan ta den e top diesnan di benta di outo mas bendí na mundu. Pues nos ta warda bo, nos ta mustra bo e pickup, motor Mitsubishi den dje, Changan, traha, diseñá pa e Peugeot, un bunita pickup, kompleto, dòbel kabina, haltu ku su Mac Cream, i nos ta mustra bo e vannan tambe di karga, SUV bunita, tur esaki outonan turbo, nos ta warda bo. Pasa akinan, test drive bo outo i kla bo ta pasobra. Aña 2022 ta bira un bon aña y nada mas dushi cu habri aña cu un auto nobo di Changan, un gran marca y cu sigur abo lo move cune añasnan largo den un forma satisfactorio pasobra nan ta gasta hasta poco gasolin.